पाकिस्तान और सऊदी अरब इक्तिसादी ताउन के नए फ्रेमवर्क पर मुत्तफिक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान मुलाकात का मुश्तरका एलामिया जारी। दोनों ममालिक ने तिजारत और सरमायाकारी के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का अदा किया। तवानाई, सनत, कानकनी, IT, ज़राअत में मुश्तरका मंसूबों के फ़रोग़ का फैसला किया गया। उस्मान खान की ये रिपोर्ट देखिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान रियाज में अहम मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान इक्तिसादी ताउन के नए फ्रेमवर्क के आगाज पर इत्तफाक कर लिया। इलामिया के मुताबिक मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी और तरक्याती शराकत दारी को नई जहत देने पर इत्तफाक किया गया। इक्तिसादी फ्रेमवर्क के तहत तवानाई, सनत, कानकनी, IT, सियाहत, ज़राअत और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ जैसे कलीदी शोबों में मुश्तरका मंसूबों को फ़रोग़ दिया जाएगा। ये शराकत दारी निजी शोबे के किरदार को वुसअत देने और तिजारती तबादले में इजाफे का सबब बनेगी। पाकिस्तान और सऊदी अरब पहले ही तवानाई और बिजली की तरसील के मंसूबों समेत मुतअद्दिद स्ट्रेटेजिक इक्तिसादी मंसूबों पर काम कर रहे हैं। हाल ही में तवानाई और सरमायाकारी से मुतल्लिक कई मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत भी हो चुके। दोनों मुमालिक ने इस अज़म का इयादा किया कि ये नया फ्रेमवर्क पायदार इक्तिसादी शराकत दारी की बुनियाद रखेगा। ये दोनों ब्रदर मुमालिक के अवाम की खुशहाली, तरक्की और बाहमी मुफादात के हसूल का मज़हर है। पाकिस्तान और सऊदी क़यादत ने जल्द सऊदी पाकिस्तान सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के आइंदा इजलास के इनेकाद की उम्मीद भी जाहिर की। उस्मान खान, समा, इस्लामाबाद। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई और आलमी उमूर खुसूसन ग़ज़ा की सूरत हाल पर तबादला ख़याल। अक़वाम मुत्तहिदा समेत बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर बाहमी ताउन के अज़्म का इयादा। पाक सऊदी कसीरुल जहती शराकत दारी को तमाम शोबों में मज़ीद वुसअत देने पर इत्तेफ़ाक। बरादर ममालिक के दरमियान अख़ुवत और दोस्ती के रिश्तों को मज़ीद मजबूत बनाने पर भी इत्तेफ़ाक किया गया। इसहाक डार से तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़िदान का टेलीफोनिक राबता हुआ। ग़ज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख़याल किया गया। फ़लस्तीन में पायदार अमन के क़याम के लिए आइंदा इक़दामात और तरीक़ेकार पर भी बातचीत की गई। तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने इसहाक डार को आइंदा हफ्ते तुर्की में होने वाले इजलास में शिरकत की दावत दी, जिसमें 8 ममालिक के वज़राए ख़ारजा शरीक होंगे। अब आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का मिस्र, उर्दन और सऊदी अरब का तारीखी दौरा। अरब ममालिक के साथ कामयाब अस्करी सिफारतकारी को पाकिस्तान के बढ़ते हुए आलमी वक़ार और कामयाब मिलिट्री डिप्लोमेसी की शानदार मिसाल करार दिया जा रहा है। फील्ड मार्शल के अरब रहनुमाओं से मुलाकातों में इंसदाद दहशतगर्दी, दिफाई ताउन और इंटेलिजेंस इश्तराक पर तफसीली बातचीत हुई। अरब क़यादत ने पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज की पेशा वाराना सलाहियतों पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। फील्ड मार्शल के ये दौरे मुस्लिम ममालिक के दरमियान अस्करी इत्तेहाद, ताउन और यकजहती की मजबूत अलामत बन गए। इन दौरों से पाकिस्तान के खित्ते में अमन इस्तेहकाम और मुश्तरका सलामती के लिए कलीदी किरदार मजीद नुमायां हुआ। आर्मी चीफ की फ़ाल अस्करी सिफारतकारी पाकिस्तान के आलमी तशख़्ख़ुस को नई बुलंदियों पर ले जा रही है। मार्का हक के बाद कामयाब मिलिट्री डिप्लोमेसी के नतीजे में पाकिस्तान आलमी सतह पर बावकार और मजबूत हैसियत के साथ उभरा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंग रुकवाने का क्रेडिट ले लिया। कहा, जंग तिजारत के जरिए रुकवाई। भारत के 7 नए तैयारे गिराए जा चुके थे। जापान के दौरे के दौरान दूसरी बार तस्करा करते हुए कहा, मैंने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और नरेंद्र मोदी से राब्ता किया। वो बहुत अच्छी शख्सियत हैं। If you look at India and Pakistan, they were going at it. 7 planes were shot down. 7 brand new, beautiful planes were shot down, and they were going at it, 2 big nuclear powers. And I said to Prime Minister Modi, and I said to the Prime Minister, a very nice man, a very good man, and the Field Marshal over in Pakistan, I said, look, we're not going to do any trade if you're going to be fighting. No, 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 one thing has nothing to do with the other. I said, it has a lot to do with the other. 2 nuclear powers. We get that nuclear dust all over the place. All of you are affected, right? Now we said, no, we're not doing any deals if you're going to fight. And within about 24 hours, that was the end of that. It was amazing, actually. इस्तंबुल मुज़ाकरात से मुतालिक अपडेट करें। अफगान तालिबान की हठधर्मी बरकरार है। मुज़ाकरात नतीजा खेज़ बनाने के लिए पाकिस्तान की आखिरी कोशिश। बातचीत तीसरे और फैसला कुन राउंड में दाखिल। मेज़बान मुल्क की भी मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए संजीदा कोशिशें जारी हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने 2 टोक मौक़िफ़ अफगान वफ़द के सामने रखा है कि दहशतगर्दों के खिलाफ काबिल तस्दीक कार्रवाई करो, खवारिज के खिलाफ मुसद्दक़ा कार्रवाई के बगैर अमन मुमकिन नहीं। अफगान तालिबान ने कई मौक़े पर पाकिस्तान के मंतकी और जायज़ मुतालबात से इत्तफ़ाक़ किया। मेज़बानों की मौजूदगी में पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम भी किया।
مگر ہر بار کابل سے موصول ہونے والی ہدایات پر افغان وفد کا موقف بدل گیا۔ ذرائع کے مطابق کابل سے آنے والے غیر منطقی اور غیر حقیقت پسندانہ مشورے مذاکرات میں ڈیڈ لاک کی وجہ بن رہے ہیں۔ پاکستان اور میزبان اب بھی سنجیدہ اور مدبرانہ کوششوں سے معاملات کا حل چاہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی اب تک وزیر اعظم آزاد کشمیر کا نام فائنل نہیں کر سکی۔ مہلت گزرنے کے باوجود تحریک عدم اعتماد جمع نہیں کرائی گئی۔ مزید مشاورت کا سلسلہ جاری ہے۔ اسمبلی قواعد کے مطابق عدم اعتماد جمع کرانے کے لیے نئے قائد ایوان کا نام دینا ضروری ہے۔ پیپلز پارٹی نے انوار الحق کو استعفے کے لیے دوپہر 2 بجے کا وقت دیا تھا۔ پی پی قیادت کا نون لیگ کے تحفظات پر مزید غور کرنے کا فیصلہ۔ مظفر آباد پہنچنے والے اہم رکن کو واپس اسلام آباد بلا لیا۔ اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کون ہوگا؟ پیپلز پارٹی نے مشاورت مکمل کر لی۔ ذرائع کے مطابق چودھری لطیف اکبر، چودھری یاسین اور سردار یعقوب میں سے ایک کا اعلان متوقع ہے۔ نون لیگ سے ناموں پر مشاورت کے بعد اثر نو جائزہ لیا گیا۔ پی پی قیادت نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس مطلوبہ تعداد سے زائد ممبران ہیں۔ معاملے پر کوئی جلدی نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کے حکومت میں شامل نہ ہونے کے فیصلے کو ان کا حق قرار دیا گیا۔ پی پی کو آزاد کشمیر اسمبلی میں 36 اراکین کی حمایت حاصل ہے۔ اہم معاملہ آزاد کشمیر قانون اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد آئے گی یا وزیر اعظم چودھری انوار الحق استعفیٰ دیں گے؟ وزارت عظمیٰ کے لیے پیپلز پارٹی کا امیدوار کون ہوگا؟ پل پل بدلتی سیاسی صورت کس سمت جا رہی ہے؟ جانتے ہیں سما کے نمائندہ خصوصی عثمان خان سے۔ عثمان، بتائیے گا کہ آزاد کشمیر اسمبلی کی سیاسی بے یقینی کا اونٹ کس کروٹ بیٹھنے کا امکان ہے؟ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں اگر تحریک عدم اعتماد لائی جاتی ہے تو اس کا حصہ بنے گی، اور جو نئی حکومت ہوگی اس مرحلے میں اس کا حصہ نہیں بنے گی اور اپوزیشن میں بیٹھ کر اپنا کردار ادا کیا جائے گا۔ اسی طرح اب پیپلز پارٹی جو ہے انہوں نے بھی اپنے نمبر گیم جو ہے وہ پورے کر لیے ہیں، اور یہ انتظار کیا جا رہا تھا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق جو ہے وہ مستعفی ہو جائیں گے، لیکن ان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ مستعفی نہیں ہوں گے، اور آج جو مستعفی ہونے کی مہلت دی گئی تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ تو اب یہ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انوار الحق جو ہے وہ اس بات پر بازد ہیں کہ اگر ہٹایا جانا ہے تو پھر تحریک عدم اعتماد لائی جائے، اور وہ یہ منظر خود دیکھیں گے۔ تو پیپلز پارٹی کے لیے بڑا امتحان یہ ہے کہ اتنے بڑے بڑے ناموں میں وزیر اعظم کا جو تاج ہے وہ کس کے سر سجے گا۔ Thank you very much, Richard. First of all, I'd like to say thank you for inviting us here. I'd like to congratulate my very dear brother, Crown Prince Mohammed bin Salman, for this wonderful event, which symbolizes his leadership and his vision to transform societies like he has done in Saudi Arabia. I come from a country and represent a country which is very rich in resources. Ever since our inception, 78 years, we have made very honest mistakes, and we have learned from our mistakes. That's very important. We are all human beings, prone to making mistakes. Important thing is to learn from your mistakes. That's what we are doing. And at this point in time, we are undertaking most robust changes and deep-rooted reforms which are deeply required at this point in time. For example, our Federal Board of Revenue, tax collecting institution, has been completely digitized. We are attacking corruption with full might. But then, Rome was not built overnight. We are undertaking industrial reforms. We have a youth bulge. 60% of our population is very young. And in Chinese parlance, it's a challenge as well as opportunity. We are offering them training, skill training, offering them lots of other portfolios for productive employment. While we are doing all this, we are an agrarian economy. My friend, ladies and gentlemen sitting here, Pakistan, unfortunately, is included in that list of first 10 countries which are exposed to the vagaries of weather, climate change, and
for no rhyme or reason, no fault of ours, our emission is less than a fraction of 1%. And yet in 2022, we faced devastating cloud outbursts, floods, and storms. And we lost in the process. Our economic losses, $130 billion. Large swaths of our land was underwater. Crops were destroyed. Millions of houses were destroyed. And then we have to borrow loans to rebuild those areas which were devastated. And then again in this year, we had terrible floods, cloud outbursts, and we were absolutely helpless. And we have to, it's like going up the ladder and then you come back down, going up the ladder and then come back down. This is not acceptable. This is not where humanity should be directed towards. It has to be mutual cooperation. If somebody thinks that countries like Pakistan, who are devastated, loans would be enough, that is not acceptable. It is something which is absolutely unacceptable, because loans over loans, your back will break and you will never be able to stand up. To work hard, we are working hard, we are committing untiring efforts to stand up on our own feet. Yet these challenges, which are real, have to be shared by the global humanity to come to the rescue of suffering humanity. Otherwise, this lopsided system will provide devastating results. Therefore, I would like to say that if humanity has to move forward, it has to move forward in unison, share its bounties and grievances together, move forward and share modern technologies with those countries which can use those technologies and grow their production, whether it's agriculture, industry, etc., and employment. This is how I feel, but all said and done, we are resolved by the grace of God. We will turn Pakistan as one of the most going countries through hard work and untiring efforts, collecting our youth, our natural resources, and our strength, putting them together and make our country stand in the community of nations like a very honorable country. Thank you for your passion, Prime Minister. Short answer to my short question. Citizens are convinced that you are going in the right direction in terms of technology and AI, because everyone and the young generation are obsessed now by technology and AI. What are you doing in terms of global cooperation and also what you are doing on technology to be sure that the young generation will benefit from this new trend of AI technology to be inclusive? You are a great tech nation. Yeah, very good question. I think Pakistan is already set and we are moving speedily towards technology and AI. Now, AI, ladies and gentlemen, we must all understand, has its huge benefits and also disadvantages. I think the global north should come and sit on the table, who have already achieved a lot of progress in AI, that how AI technology can best be used to make it productive, make it very positive, and have synergy between global north and global south. For example, agriculture. If we deploy AI technology in agriculture, a country like Pakistan and those representing global south countries, this agricultural economy will be completely transformed. Similarly, in industry. And we are, at the moment, training our youth with AI, with technology, with IT, and using whatever means we have at our disposal, but to create hubs, to create data centers, require huge investment. And therefore, global north and global south should sit down and
come to an agreement whereby we should have equitable distribution of resources, to have egalitarian economy, I mean, for the North and for the South. This is how we have to have shared destiny. Otherwise, I don't think we will be able to do justice to ourselves and to the entire global village. Prime Minister Rama, you're not just a political leader. I think you almost became by coincidence political leader, but you are a great artist. And your creations are amazing. And I was so privileged to visit your office a few months ago in Tirana, and it's almost a museum. So what do you think the role of culture, the role of creativity, art, imagination, technology can play to bring nations again in the right direction and to inspire the people today? Because I think people need to be inspired. Thank you very much. And let me share with you first impression of this table. I'm not used to see Gianni like that. I used to see him in the White House bringing cups of the world, of the clubs, and here he comes with a bowl. So bowls for us, cups for the White House. You know, the emperor of the football is here and is one of the very significant signs, I guess, what's going on in this country. Who would have imagined to have in this country only 10 years ago this amazing gathering? फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव की नवी कॉन्फ्रेंस जारी